Na songon i ma di hita bona hasuhuton, hita Sipitu Ama, Dolok Pariaran. Di tingki on naeng manortor ma hita. Alani amang parmusik. Parjolo ma jo, alulu ta mandapot basa, asa i ma tong na marorot hita saluhutna i parngoluta. Alulu ma. Mauliate ma di amang parmusik nami, tingki on pe amang, alulu do amang tu Amanta Debata. Alulu do amang muse tu Tuhan Jesus Kristus, ai na do situbus dosanta. Mauliate. Na mangihut muse nang alulu ma Tondi Porbadia, asa i ma tongtong na manorangi roha dohot pingkiran ni Sipitu Ama dohot Pariaran dohot boruna. Alulu do amang tu Tondi Porbadia. Mauliate ma di amang parmusik, on pe amang parmusik nami. Baen damang mulak ia mulak horas, baen damang mulak somba. Mauliate. Tingki on pe amang parmusik nami, hami na manggiat ma. Sipitu Ama i son na maranggi dohot Pariaran. Asa gabe jala horas di hami saluhutna, tu Amanta Martua Debata. Sahat tu taon 2006 di bagasan hahipason. Baen damang mulak ia.